Hasteo bubagra kwrwi, Pradyut Kishore Debbarma jati bed khai tongo, Riyang, Jamatia, Debbarma jati bed khai tongo. Amno twi nwng tamo uansuk ba nini reaction tamo? Belai uanama sisa khoroksa tribal welfare ni montri ni kok o bahai khwnanani. Tini chwng nugwi phaio, borok tabuk BJP hwnwi national political party khai tongo. BJP ni kaisa ideology borok tamo sa, "Sabka saath, sabka vikas." A kok borok sao na. Tini chwng nugo, chini bubagra rokni against kiba birodhi je khai thanai rok sao, agini simi chwng nugo. Na Congress khaio, na tei alaka national political party khaio. Chwng aphuru nugo, sudu CPM rok simi se bubagrani biruddho against wngwi borok kok salaio. Tabuk norok sai mana tei nugwi mana, tini soyong je o minister je chini Kokborok sanai, bo agi tam tongmani, bo agi CPM tongmani, bo tabuk BJP ni minister wngwi tong tongo, abo bo tribal welfare ni montri. Takhuk tei bukhuk Tripura hasteni Tiprasa rokno ang swngna muchungo. Khoroksa montri obo hai kok da saiman? Kiba khoroksa montri bo tribal welfare ni minister wngwi bini je thinking, je bini attitude, je bini uansukmani amswk da tola. Tini ang uansukha hwnkha khe ang bono honor no khaio, bono ang respect no khaio, bono ang hamya sana thaiya. Tongkha ang ekta no kok sana muchungo. Bo tei tribal welfare minister nwng agi tamo tongmani, nwng CPM tongmani. Nwng party se swlaijak phano, kintu nini CPM ni je thinking, je nini uansukmani nwng tabuk phano swlaiya kho. Karon nwng agi CPM bosong khai phaio, CPM khai phuru bo nwng chini bubagra rokni against o nwng kok sao, nwng tabuk kok sao. Tini sabo obo hai khe swkagwi tong, abo proman no phunuk di. Tini hayung haste o tini media tong tongo, norok obo nai nai di. Kishore Debbarma, bo tabuk chini jonojatini bisingo bibhinno bhabe Riyang, Jamatia, Debbarma omo hai rokno nanglai rwui nai, boni busu tei busuni busu rok jeba chino butharwi kwlangma ha, bikra khlai tongkha, sikha kwrwi khe khlai tongkha, omo hai khlaini bo nai tongkha, omo thwikha chwng birotoma tonglainai. Hwnkhe uansuk nai di. Tamo sa Riyang, Jamatia, Debbarma hai khe khaklai tongkha hinwi sao. Agi lekha pora khlai kwlangliya hinwi sao. Bini chuchu ni hoito chuchu chuchu hoite. Tabukni je chini borok Tiprasa rok ang kha khaio. Amswk jora twi tola tei chikon uansuknai borok kwrwi khana hinwi. Tini thansa hwnwi tubunai sabo. Thansani sobdono tubui tini tabuk phaiwi thansa thumsa khainai sabo. Tini norok joto nugwi tongo bubagra. Hwnkhe bubagrano thansano se swkakna bagwi nai tongo hwnwi bo kok sakha khe, o kok khe kubui na tatal, abo borok se judge khai di. Abo tabuk ano swngwi ang je khoroksa ani view rwi mano, hai phano ang jonosadharono swngna muchungo. O je Facebook, je Time 24 ni je wngkhorno naiwi norok nai di je omo ki kubui da na kubui ya. Amo jonosadharono bono bichar khainai, judge khainai abo se sao. Ta kaisa bo sao, tamo sa bini chuchu haita chuchu mane lekha pora khlai rwngya hwnwi. Agini simi se nwng sai man tongo, tini nini MBB college sabni, Tulsi Poti school sabni, kwbangma bahai khe kwbangma school tong tongo, kwbangma jaga college tong tongo. Sabo suru khai, even je obo hai khe against o thangwi sai tongnai, a borokno poino se agi nini Sudina Debbarma hindi, nini Ogur Debbarma hindi, kwbangma borok bung sana thaliya. borok se education system bubagrani je manage khainai, borok se ah jaga member tong tongo. Abo norok chaitugwi naidi. Ang tini jora komni bagwi joto bumung saglakha je borok o jagano, borok committee o se tongo je Maharajani bubagrani education management committee o borok se tong tongo. Tini buini dopha sai mwchango je khlaiya hwnwi, kintu tini ani dopha obo hai khe sanani ang khub laisu, sak sakno ang laisu. Ang ki mai da chai tong mani abo twi da chai torwi na bo bahai khe ang tor. Ang obo kisa khub borokno sana muchungo. Tabuk ta kaisa nwng nai naidi je bini je attitude, je bo sai tongo, bubagra Debbarma, Jamatia, Reang hai khe swkangno nai tongo hwnwi. Abo bo jagani thinking, bo jagani uansukmano bo phaikha na. Abo uansuk naidi. Tabuk jora chini bubagra Debbarma nini, Reang, Jamatia hwnwi bo kundino kha kha kha. 19 ta dopha je Tripura hao tongnai borok jotono ani bwsa, ani takhuk hwnwi se bo thumsa khe tubui tongna bwle. Nwng tini bini ha saka tongwi se, bini nukhungo tongwi se, nwng bini against o kok sai tongo. Bo bahai borok wngma khna nwng? Tini jodi no bubagra obo hai khe swkagwi tongo hwnkha khe, tini ang o title o sana muchungya. Kwbangma chini je surname joto tongmani, abo bo chini agi rani tong le. Chini bubagra rok buphuru je phatar hani je rani rok bai kajakna suru wngma. Kintu aboni sai swkang agi je chini o jagani chini borok bai bo kwbangma tong le. Abo joto se chini thwi dalukjak. Hwnkhe a jagao bahai khe tini omo hai khe kok sai man, ang khe obo se uanao. Abo bo khoroksa minister, abo bo tribal welfare ni minister. Jodi no nwng ang sakha hwnkhe le do thik ache, o borok bini uansukma chaya, o borok kunu swrwngma kwrwi, o borok bini laibuma o bo kunu sai manya, aboni bagwi se bo kok sao hwnwi se mani nai mankhumu. Kintu khoroksa hasteni tribal welfare minister, bo ahai borok se, o bai khe kok sai tongo hwnkha khe, tini o dopharok boro thanai, kiba o haste bahai khe develop wngnai, norokno obono uansugwi naidi. Je borok portfolio twi tong tongo je Tiprasarokni hamkraini bagwi nainai, Tiprasarokni dukho kostono kaham khe tisanai, Tiprasarokni je jaga chukya jagao bahai khe chuk rwnai, Tiprasarok je kwmai tongmarokno bahai khe nutugwi tikhlai revive khai bo tisanai, abo hai se bwle tribal welfare minister ba. Tini bo se laibumano bo se selengwi laibumano bo se obo hai khe against kok sai tongo hwnkha khe chini dopha borok thanai. Tini Tiprasarok jotono uansukna dorkar wngkha tini. Tamoni bagwi aswk bosor tini Tiprasa ni bisingo nwng omok, nwng omok hwnwi kebo khaklaiya, kebo walalaiya tongma jagao. Tamoni bagwi taklai bubagra je thansa hwnwi tubui phaimani yagulo tini o 2023 ni election se swkang ba tini tamoni bagwi boni bokhorogo tamo warjagwi boni bwkhao tamo uansugwi tini borok tini o bahai kok sana kwlaikha. Belai khe selengma sisa ang tini ma sao, ang tini jotono ma sao, omo ahai uansukma rok, obo ahai thinking rok, norok please, norok abono khibi rwdi, obo hai attitude ta tongdi. Haiya khe nwng khoroksa civilized borok wng tongwi, omo hai khe uansuk kha khe, a giyan obab tong tongo. Chwng sao, kwpal se yasku da chugwi man hwnwi hwnmani kubui kubuino kwpal se yasku chugwi manya. Aboni bagwi nwng judino civilized wngwi tongkha khe, abo hai khe kok sanani o jorao tini abo khub uanama sisa. Tini public rok, Tiprasa rok borokno judge khainai. Aboni bagwi belai khe selengo. Tini aborokni bagwino tini bubagra teibo dukhu nangjakna. Aborokni bagwino tini chini Kumari song, Borok Kumari song, Chikon Kumari song, Rajmata song teibo dukhu nangjakna. Are, nini dopha je kwmai tongmani, nini ha kwmai tongmano tini kiphilwi nana hwnwi aswk chaitogwi tong tongo, ha? A jaga se nwng tini bono kebeng tongo hwnka khe, bo bahai dopha nwng, bo bahai Tiprasa nwng, bo bahai minister nwng, tini ang o kok se sana muchung le. Pal khai choba khaina le duri kotha. Nwng tini political alada wngma bai se nwng amswk khe bubagrani against o kok sai mankha. Chini laibuma ni against o kok sakha. Nwng tini khoroksa bubagrani against o je kok sao mane sara Tiprasa ni against o nwng kok sao. Aboni bagwi no o Tiprasa rokno judge khaina hai se nono. Abo sudu bubagrano nwng mung khui, omok MDC, omok ahai hwnwi simi nwng sama bai wngya. Nwng bubagrano yasi surkha mane nwng sara 12-13 rokho Tiprasano nwng yasi surma kwlaio. Chwng jottono nini a hamya o kwlaio, nini a hamya nazaro kwlaio, nwng obo hai khe sakha hwnkhe aboni bagwino sara Tiprasa nono judge khainai. Takhe ang sana muchungo. Nwng jodi no aswkno kaham borok wngkha khe, nwng tini BJP party o phano tongdi, nwng Tiprasani bagwi kaham khai kung le, Tiprasani bagwi nwng joto kusu je khaina tongmani nwng khlai man khumu le, kintu jodi nwng khlai kha khe, tai tini bubagra obo hai khe chiri khorna nangla khumu, bubagra aswk se hamya wngkha khe, bo tini obo hai khe chiri khorna nangla khumu, bo tini thansa hwnwi tubuna nangla khumu. Nwng jodi no amswk no si tong hwnba khe, nwng thansa khaidi, thumsa khaidi, Greater Tipraland je chwng san tongmano chwng sainya, nwng ah jaga pura Tiprasani hano se nwng tubui rwphai sidi, nwng aswk se nwng sinai nuknai hwnkha khe. Hwnkhe chwng tini bubagra bai baksa sara Tiprasa rok bubagra sori hamya twi twi obo hai khe chiri khogwi, jaga jaga thangwi thansa thansa Tiprasano hamjagwi Tiprasani dukho kostono bo tini chubai tongmani aborok nangla khum le. Abono ma uansuk tei kwlaio dopharok. Jodi no nwng aswkno civilized, kubuino nwng sinai nuknai hwnkha khe nwng o kokno sagla kubuk. Ang kha khaio, nwng jodi no civilized wngkha khe nwng salsano nwng realize khainani nini somoi phaina nango. Nwng uansukna nango, ang chaya sai khirikha hwnwi abono nakar nwng sana nango. Kene nwng jodi no nakar saina khe ang kha khaio, even nini bwsarok poito nono obo hai khe maaf khailak. Acha, ta kaisa swngmung, MP Revati Tripura, bo bubagrano agulini ongkharna riya hwnwi je kok social media o khnamani, amoni twi khe nwng nini reaction bomo hai? Nahaidi, omo belai khe uanama sisa. Ang tabuk nokno abo judino bo ang kaisa jaga bo khnakha je bo kunu jaga ma saya hwnwi. Kintu omo proof so tong tongo je bo bahai khe sakha. Ang amo kisa clipping ang phunukgwno. Karon bo ah jaga srai srai khe sajak tongo je bo aro mane ma saya hwnwi bini press conference o bo samani. Kintu o jaga no nukha ang abo saimanya, obo nahanai. আমরা যখন শুরু করবো, তখন কিন্তু আমরা পুরো একদম আগরতলা শহর থেকেও আগে আমরা বের, মানে বের হয়ে যাবো। আমরা চাই না এখন কিছু করতে হোক। পাহাড়ে গ্রামে গিয়ে হাঙ্গামা করানো আর আগরতলায় রাজপ্রাসাদে বসে পাহাড়ি বাঙালি আমরা সবাই একই কথা বলে সাংবাদিক সম্মেলন, গতকাল সাংবাদিক সম্মেলনে বা পরশুদিন কে কে ছিল? যারা একটা সময় কংগ্রেসে, যারা একটা সময় সিপিএম, তাদের সঙ্গে নিয়ে প্রেস মিট করেন। আমি বেশি কিছু বলতে চাই না। গ্রামে শহরে এসে তিপ্রাসা তিপ্রাসা বলে, আর ওখানে আমার বাঙালিও মানে কোনো অসুবিধা নেই, এসসিও অসুবিধা নেই। তো তাহলে বিজেপি কিসের কথা বলছি আমরা? সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, এই তো thansa, অপরকে যদি আমরা অনুবাদ করি। Obo khwnai naidi, ang ta kaisa forward khe rwno. মন্ত্রী বানিয়েছি, এমপি বানিয়েছি। আজকে যে সমস্যা, ওই সময় ওনার মা বাবা যদি করতেন, আজকে একটু সমস্যার সমাধান হতো আমাদের। রেভিনিউ মন্ত্রী ছিলেন ওনার মা, ওনার বাবা এমপি ছিলেন তিনবার। Norok nukha na? Tamo sa boro? Bo sao, nwng paharo thangwi obo hai khe je samani, kintu chwng jephuru chengo, kintu aphuru khai Agartala ni Rajbari ni nono ongkhorna rwglak hwnwi sao. Kintu bo sao, press conference khaiwi proof phunukdi hwnwi sao, evidence phunukdi hwnwi. Tamo norok nukha na? Bo je sa sa saya, bwswk joto tatal. Takhe se boro sao je Bubagrani bupha tin bar char bar MP wngkha, bo aro kok thaisa phano saya hwnwi. Bo sao, bo ahai khe sakha hwnkha khe agi onek kisu khaima khamu hwnwi. Bo tam sakha jago. Parliament tabuk jora tam kok sakha sala. Nwng tini chini dalong dopharokno ST mane ase community ase tribe hwnwi recognize khaidi hwnwi sakha. Kintu abo agino parliament already abo chengwi yakuwi already paper rogo agino kasa kajak, bo MP wngya sini se kajak, jeta borok bo kaisa tribe hwnwi recognize wngwi thangkha alada, jemon Tripura community, Halam community hwnwi obo hai khe Dalong community wngwi thangkha, abo agi se wngjak. Tabuk ta kaisa norok swngwi mano na, Kokborok no Roman script no, mane Kokborok no CBSE rogo khlai di hwnwi bo je sao. Are Movement for Kokborok 2011 ni simi CBSE, ICSE o thangwi letter swiwi jeta bono school curriculum syllabus khlai di hwnwi rijak. ICSE board rok chithi swihorwi, even oro Holy Cross School, Saint Paul School o thangwi kwbangma je chini writer rok, Kokborok swinai rokno, swikwrwng rokno twlangwi prai talsa syllabus swi rwkha, boi swi rwkha, tei plus borokno a swimani bono honorarium poito rwjak kha. CBSE bo obo ahaino. Kintu tamoni bagwi chalokya hwnkhe kaisano state government aphuru Manik Sarkar ni je government, CPM ni je government, aphuru objection rwi tongo. Se tabukni MP no aphuru bo CPM khai objection rwi tongo. Chini Kokborokno phwrwng maya, chini Kokborokno Roman script bai swi maya hwnwi. Kintu o jorao just bumung nana bagwi jemon agi CPM rok, TUJS rok, muya chanai chakri chanai, no ADC, no rest hwnwi hwnma hai aphuru andolon khai phuru ADC jokhon tei manwi paimani yagulo hwnkha khe no, TTADC manmani yagulo hwnkhe no borok sao, borok chubama bagwi se manphu. Public rok nugwi tong tong le. Kisa kok kubui sadi, aswk bebakno tatal ta sadi. Tini Professor R K Ranjan, Manipurni, bo bo MP, 2000 je 18 oro BJP phaimani yagulo je tini chini MP election wngphuru. Same abo hai khe R K Ranjan bo haino, bo bo MP wngkha. Tabuk bo Union Minister of State ni wngkha rwjak. Bono swngwi naidi, bo bono sajak, ani kok poito udahoron rwi sajak. Parliament rogo kok sadi obo ahai ahai khe hwnwi poito sajak. Kintu tini just agini wngjakno kisa abono swiwi pori sai rwkha, aswk bai nang parliament o sakha hwnwi nwng chiri khugwi tong mano. Kintu tini tamo sa Bubagrano Pradyut Babu hwno. What is the meaning of Pradyut Babu? Ang swngna muchungo bono. Bubagra tobo bo sakha, nwng ano nini cultural, nini kaisa community ni kaisa program khaina phuru khe nwng ano ringwi Maharaj, Maharaj hinwi mano. Tini mic rom phuru khe nwng Pradyut Babu. Bo ki civilized? Civilized borok ki Bubagrano bumung da khui mano? Bubagra to thik ase, ase democracy, democratic form system o tabuk chini monarchy system kwrwi. Jotono sai mano. Keno chini laibuma o, chini custom, chini tradition o to Bubagra tong khublei. Abo to kwmai thaya. Ang se kwmai thang mano, ang se lama choi thang mano. Kintu je next generation phainai, je Bubagrani je dynasty tongwi thangsak, a laibuma to tongwi thanai bwlei, a respect to tongwi thanai, a tradition custom to tongwi thanai, abono to kebo sokogwi maya. Abo se custom, abo se chini tradition, je customary practice, abo se chini. Abo to kwmai thaya ble. Tini nwng naidi London o, USA, America, powerful country. Kintu UK bo tini powerful country wngmaya phano, kintu tini entire world monarchy system kwrwi phano tini England o je queen no borok respect rwi ma tongna ble, borom rwi ma tongna ble. Kebla thangwi bumung ahai khe khui, omo babu, omo babu hwnwi naisik naidi norokno. O hayungo naisik naidi. Jodi no lekha pora poriwi giyan wngma tongkha khe, jodi no bumano abuk to chai giyan wngwi tongkha khe, omsuk jorti to o bokhorogo uansukna rwna nango. Omsuk jorti uansukna rwna nango. Tini buini dopharok kunu dino bubagrani against o kiba monarchy ni system je chini customary system o kebo yasi suri kok no sakha. Kintu tini ani own borok no tini kok sai tongo. Abo mane tamo dong songnani digi thangwi tongo. Omo hai khe jodi no Tiprasa rok, omo hai khe kaisa seat ni lub bai, kaisa minister ni lub bai, kaisa MP ni lub bai, nwng jodi no obo hai khe buini bwskango khakla phelwi bokhorok tisai tongnani hinwi nwng jodi no wngwi tongkha khe, abo swrapsa se. Politics o nwng minister wng tong phano 5 bosor, 10 bosor haino hai khe lagatar tongwi thaiya. Salsa no nwng ma kwmao. CPM rok 25 bosor chakha, keno 2018 kwma khana ble. Keno tabuk borok joto nwng ang hai nwngna ble. Kintu o laibuma, o je history, o je tradition, bole kwmaya, bole sara bosor thanai. Nini bisi komorwi thang mano. Kintu o je chini custom, o je chini culture, o je chini tradition, bole kwmaya. Abono se ma uansuk tei kwlaio. Nwng tini bahai khe bubagrani buphani against o poito nwng kok sai tongo. Bubagrani bupha thwima jora twi Government of India borok joto kusum ma naio. Even bubagrani bupha thwiphuru bini ritual je bono buried khaimani, je bini thwimani yak joto program je khaimani, aswk jora tei Government of India joto kuchu bo mano as per the agreement. Government of India aswk khe respect rwi tong tong hwnkhe nwng tini bubagrani buphano poito bumung khoi nwng bahai khe aswk sarakha. Bahai khe sarakha no, nwng ki Tiprasa na nwng Tiprasa ya? Thala nwng jodi no borok munisu hwnkha khe, nwng mai chawi nwng borok munisu hwnkha khe, nini babuno bumung khui thani omo babu babu hwnwi tongwi la. Hwnwi de mano nwng? Hwnglak bwle nini ma babu hamya phano. Khwda hwno nwng? Ei abo se chini Tiprasa rok ma uansukna nango. Belai khe selango omtwi kok rok khna kha kai. Omtwi kok rok khna kha kai jobo joliu. Bobo hai Tiprasa. Tini sara Tiprasa tini jodi no bono vote riya hwnkha khe bo tini MP dangwi thangma khumu. MP dangwi thangma khumu. Kintu tini no chini Tiprasa rok di sa nanai. Nwng next time MP dang mana maya. Thani. Ang tini nono ma sao. Chini Tiprasa rok sinika. Tabuk je chini chwrai rok, younger generation rok, sikla rok, sikli rok, even bura rok agini tai borok uansuk, agini ahai uansukma tei uansukliya. Bono uansukma tabuk change wngkha. Bono naharmani change wngkha. Borok bo sika tini thangnani, tini bachi tong thangna hwnkha khe chwng tamo khaina nang. Tini borok bo sika. Aboni bagwino belai khe selango je obo hai khe bo je kok samani. Tini judino Tiprasa rok judino naikhe hwnkha khe bo khe bini kami amchai kaimani nai. Bo khe jaga jaga paro kaimani nai. Bo je bubagrano je Agartala chobwi tongna hwnwi bo aswk jora tei phan mothokgo phunugo hwnkha khe saboni phano bo phunuk. Thani sahos tongkha khe bubagrano face to face thana. Thala, sai khwnarwla, face to face. Hachalo kharwi tongwi, obo hai khe mic romwi samo bai buini dophani jaga abo bai kunu wnglak takhuk, uansuk di chwng. Aswk jora tei phano uansukna rwngya hwnkha khe chini je porimani, je chwng mai chamani, a giyan kwrwi hwnkha khe it is useless. Abono ang sana muchungo. Je kunu borok munisuni uansukma kwrwi, kha kama kwrwi hwnkha khe bo mungsa phano kunu kwrwi. Kaisa English bai poito proverb tongo, "I may able to speak, the language of all the tribes, all the community. I am able to travel across the world. I am able to buy anything that I wish. But if I don't have character, I'm nothing, I'm no one. Srai srai. Nwng jesa phano tongmano, rang puisa tongmano, jaga jaga nwng guri tongmano, buini dophani kok bai nwng kok sai tongmano. Kintu nini kaisa tongmung chaya hwnkha khai, nini character chaya hwnkha khai, uansukma chaya hwnkha khai, tongmung chaya hwnkha khai, nwng kusuya, valueless hwno. Aboni bagwino tini obo hai bororokno ma uansugo. Borok khe civilized. Aboni tini ang khe sana muchungo. Civilized tamno hwn? Lekha pora tongkhaino, MA, BA pass khai PhD tongkha kheno nwng civilized wngwi thaya. Karon nini dophani bagwi uansukma se kwrwi. Dophani bagwi nwng uansugwi bini concern, commitment, dedication se kwrwi hwnkha khe nwng bai khe civilized wngkha. Kintu je borok ABCD phano pori maya, kokho poino pori maya, borok tongo, kintu borok committed dopharokni bagwi, concern dopharokni bagwi, dedicated dopharokni bagwi, they are the real civilized, they are the real civilized. Abono sajago, lekha pora bai giyan ya. Giyan abo within se bini bisingo hoito je phaina nang. Tini bubagrani mung khuwi, bubagrani buphani mung khuwi, bini chuchu borani mung khuwi, tamo manai nwng? Nono kebo recognize khai glak. Nwng kebo thani nwng respect ma glak. Karon laibumano nwng jesa phano disrespect khai di, laibuma komor ya. Laibuma teibo se thangchanai. Bo teibo se thangchanai. Bo teibo se thangchanai tei kwrak wngnai abo se. Kebo bono hui maya laibumano. Omo wngkha kwthar. Aboni bagwino belai khe selengo. Tini oboni bagwino ang tini o kok sana muchungo jokhon nwng swngkha ba. Obo hai MP rok nwng parliament o thangwi tamo respect manani? Tamo respect manani nwng? Haisingsa kolsa phano nwng respect maya aro. Chwng othocho chwng agi North East parliamentarian joto MP North East ni tei nini yang South akorokni je like minded borok bai chwng, PA Sangma song tongphuru rogo kwbangma ba thangwi chwng aro thangwi parliament o chwng North East ni twi kok thangwi saio chwng. Kaisa kaisa North East issue no twi chwng thangwi saio, norok o issue rokno tisadi parliament o, abo hai khe tisaui norok policy change da khai mano, amendment da khai mano, a kok rok chwng thangwi saio. Borok ba parliament bisingo chwng meeting o, tamoni ni Sikkim ni MP rok kwbangma jeta borok learned borok rok. Record tong tongo. Puito chaya khe norokno ang wngkha photo picture rok clip phunuk mano. Ano PA Sangma song ano boi bo swimani gift kwlangma rok poito tongo. Uansugwi naidi. Hade bai, chwng elected wngya phano, chwng rajniti khaiya phano, chwng parliament rogo thang parliamentary rok bai chwngbo meeting rok khlai phaijak bwlwi. Uansukdi. Abo hai khe nwng uansukna rwngya, nogo phaiwi, nogo hwnkhe wngkha swila phataro hwnkha khe swijwk wngwi tongkha, nogo khe tokla phataro khe tokjwk wngwi tongkha khe, aswk baino nwng jate hero wngwi thangkha, aswk baino nwng tini kotor wngwi thangkha na, sorry. Ang tini sana muchungo. Ang chaya phano sajak mano, haphano ang kok kubui no sao. Nwng chajakya phano wng tong mano, Tiprasa no chajakya phano wng tong mano, khe ang kok kubui no sana muchungo. O kok kubui no sana muchungo, please, uansukdi, tei uansukmani bisingtwi kaham kok thung sadi. Komse kom chini o laibumano respect khaidi, komse kom bubagrano respect khaidi. Nwng ano respect khaiya phano kunu wngjakya, kintu chini laibumano disrespect ta khaidi. Disrespect khai khe kai naidi tamo wngno. Dophano kunu dino maaf khai. Acha, ta kaisa Tiyari Maring je patimung twi nwng tamo kok sa? Iko haino hai, o kokno kok phaio. Je nwng Tiyari Mairango bubagrani image photo no rwui a jaga nwng putla swlamwi bini image no lathi rwo, bini image no sogo. Tamo proof phunukna nai? Je borok lathi rwo, o borok tamo swk bumung? Chandra. Bono bubagra rang rwi ako bo Bangalore samung khai phu. Bangalore hoite rang rwi tubui bono twi phaio. Tei restaurant rogo cha rwo, tei bono rang rwo. Abo ahai borok se tini omo ahai khe seleng samung khai mano hwnkha khe norok uansugwi nai sidi. Ang omono sana muchungo, yago rimani toksa mokolo sumna sukha hwnwi ma, ma hai. Borok kwthwino tisa kha khe khontai ma sao. Musuk kwthwino tisa kha khe dud ma sao. Agini burarok, bwrwichwkrok o kokrokno haino salaiya. Kubuino nangmani kokno salango. Aboni bagwino belai khe selengma sisa o action belai khe selengma sisa. Tini Tiprasarok uansukna rwngdi. Tini Tiprasarok nwng judino buini yakni ongkhorna muchungo, buini satok pitungni hoite yokna muchungo hwnkha khe nwng laibumano se puila nwng respect rwna sina nangnai. Laibumano se nwng khulumna nangnai, laibumano se nwng manwi ma thanai, hai khe se nwng yoksama manai, hai khe nwng yoksama manya. Bubagra, ang agibo ma sao, chini dynasty, chini Manikya dynasty, bo agini simino bo tamo hwnwi chongjak, bo saka tongnai Kaitor bai bo chongjak, chongjakni bagwino bo tini kwthar. Aboni bagwino tini prithibi o hasteo chwng se jotono se tabuk joto se oldest kingdom hwnwi hwnjago. Tamoni bagwi hwnkhe Japan borok se jotono se oldest kingdom. Hai phano bono achai bosong hwnkha khe bwrwi, keno chini khe chwla. Aboni bagwino custom, customary je practice, je custom je tongmani chini a halok digi naharnai khe khe chwng se tabuk prithibini jotono se oldest kingdom hwnwi sajago, oldest kingdom hwnwi sajago. Kintu tini obo hai bosongni borok se tini o laibumano manina rwngliya, o laibumano respect khaina rwngliya, hwnkhe bo jaga thangwi tongkhe naidi. Ang nukha, je bo lokabo da chopjak na tamo chopjak, aphuru khai kunu phano kwrwi, kintu a jagani phiruk phaiphuru khai bono buini dopharok khum mala rwui enjoy khe phaikha. Kintu lathi rwphuru aro buini dopharok tok tong, aro sokphuru buini dopharok tok tong kwrwi, sudu nijini dopharok simi. Kintu jokhon te bisingni ongkhorwi phaiphuru hwnkha khai khum mala rwna phuru hwnkha khai sabo jotono buini dopharok. Hwnkhe uansuknai se takhurok. Nwng bai nwng rwlai tongkha. Ani bubagrano manina rwliya, nini nwphano nwng manina rwliya. Hwnkhe ba phatarni borok ba mwnwi sinai no bwle, phatarni borok ba tongthokjak sinai, aboni bagwino khum mala rwsinai. Keno khum mala rwma baino nwng tini hero hwnwi uansugo, nwng tini nayok hwnwi uansugo, nwng tini great leader hwnwi uansugo. Takhuk, uansukdi, repent khaidi. Nini sumsok je nwng khlaimani, abono repent khaidi. Tini o je leader rok, o borok je tabuk khai tongmani, jotono Tiprasani laibumani against je thainarok, abo sudu bubagrano ang je puila samani, bubagrano simi yasu surya, sara 12-13 lokho Tiprasano se borok lathi rwma kwlaio. Aboni bagwino khub dukho nango. Tini sana muchungo thasing je ang sai thangmani, bubagrani thwio joto bosongnino thwi tongo. Karon agini simi sisitini simi kwbangma community ni bisingtwibo rani rok wngkha. Aboni bisingtwi chini bubagra song kaijak baikha. Hwnkhe aro to nini Debbarma, nini Jamatia, nini Tipra, nini Reang, akorok hwnwi kunu abo hai khe kunu division kwrwi. Obo chwngno buini bororok chwngno division khai bumung rwi thangma sei. Buini bui se chwngno bumungrok rwo, kintu chwng jotono thansa se. Tamo bujina rwngya. Aboni bagwino tini ma satai kwlaio, khub omo selengma sisa. Tai bono strongly khe chwng condemn ma khainai. Tiprasarok, sara Tiprasarok kha ma sinai. Obo hai judino dopharok tongna rwngya, chana rwngya, obo hai khe chini laibumano borok tini lathi rwi tongkha, chini laibumano tini khukdum musui tongkha khe, nwng ang tamo uansukna kwlai, nwng ang tamo khlaina kwlai, abo chwng jotono ma uansukthai kwlai. Tei kaisa, bukhuk Patal Kanya bo tabo age TPF o jephuru tongo, aphuru hwnkhe bo bubagra hwnwi, bubagra wngya sa kok si saya, tabo hwnkhe bo Pradyot hwnwi sao, abono khe twi tamo. Nai, o kokno kok ang thaising sai thango. Naidi, ang kubui kok, ang kebono bumung kai ba hamya hwnwi sana muchung baiya. Tamo khe nwng tini swngkha sana muchung. Tini kwbangma jagao Nugo chwng je agi khe bubagra. Kintu je nini muchungmano nwng maya hwnkha hwnkhe nwng tini bumung khui mano. Bo ba hai borok. Tini bupha, buma, 9 mas ogo twiwi baui bono pusi twi phai phuru bo baba ma hwnwi simi no rwng bwla na. Kene nwng tor thangkha, logwi thangkha, si thangkha hwnwi nwng tini buma buphano bumung da khui ringno. Bumung da khui ringno. Hwnkhe je borok judi no bumung khui ringo hwnkha khe, bo hwnkha khe borok munu siya. Bo borok munu siya. Lupsani bagwi, self center ni bagwi, selfishness ni bagwi bubagrano judi bumung khukha hwnkha khe, abo ang swraimung rwna nangya, abo haino swraimung nangwi thangnai hai se. Chwng nugo, bo jaga bubagra bono twiya tong. Bo jaga bubagra bono logi riya tong. Tamo khaya tongkha sana? Joto nangmani rwkha. Rang puisa khe rang puisa rwkha. Logi khe logi rwkha. Ang muitu tongo, tini omo kaisa ma sasinai. Chini BPSR office o jokhon to chwng 2018 ni pore je agi bo haino chwng thansa ni kok onek salai tongo. Jokhon to CABA phuru chwng thumsa khai meeting khalalai phuru pal khe chwng protest khaina hwn phuru. Aphuru bo da BK Rangkhol chini president Tipra Mothani borokno jotono tongo. Norok masa phano bubagrano respect rwna nangya hwnwi sao. Kena ang aphuru khuk ma khulukha je sabo sa bubagrano respect rwna rwngya hwnwi. Aswk bosor bubagrano respect rwi phaimani, borom rwi phaimani. Nwng rw rwkha, nwng buphuru simi bubagrano si. Ang bubagra bai 1990 ni simi bo bai sinilai tonglai phaimani. Nini guria mairum, nini berma rok hwnwi chalai phailai. Bubagra jokhon ang Shillong ni suti phaiphuru khaino cake rok, nini Little Heart rok, pai rok aphuru rok. Aswk khe maya khaio. A jorani simi poito ang 2021 jora bubagrani bwsak bo tangya kho, chibai bo riya kho, bono ang ahai khe se khulumo. Sudu ADC hapang phaiphuru tongthogwi a din se bono kwbak. Tamoni bagwi hinkha khe bubagra hamjakmani bisingtwi Tiprasarokno thansa khe tubui mamani bisingtwi kubui bubagra hwnwi a jora simi se ang bubagrani bwsak tongo. Karon ang bubagrano aswk khe respect rwo, bubagra wngkha kwthar bubagra hwnwi. Hwnkhe aboni bagwino tini ang sana muchungo, bo bai hai borok, omo hai khe bumung khu, bo bai hai borok aswk bono tini yaswk paku, bo bai hai borok tini bono nwng Gurpai raja se hwnwi distinguish khai. Kebo sa sakha, raja hwnkhe omok tribe ni simi, omok tribe ni hwnwi simi. Chwng to jotono manwi tongo, bubagra wngkha jotoni bagwino bubagra. Bo kebo kaisa tribe ni bubagra ya. Tini tamoni bagwi tini bubagrano aswk dukho rwnani nangkha. Ang kha khaio tini bubagra je sak hamya rwngmani bo actually belai khe stress, bono belai obo hai khe bui disrespect khai, bui in, mane bini sampli o lathi rwkha, mane bono direct lathi rwma kwlaio, sara Tiprasa 12-13 rokno lathi rwma kwlaio, abono nugwino bo teibo bwkha dukhu nangwino bini teibo obo hai khe mane borok bwswk jora tei nwng ragwi tong mana ba, jephuru nono aswk khe in mane humiliation khaio hwnkha khe nwng kisale bwkhao agar na bwlwi. Je borokno hamjago, je borokno bagwi samung khai tongo, je borokno tidul tongo, je borokno phiyokna muchungo, a borok rok se bono obo hai khe disrespect rwi khaio hwnkha khe bwswk khe dukho nangnani uansuknai. Tini obono ang last o kok sana muchungo je tini Mahatma Gandhi mane peace no twiwi hamjagwi bo non violence hwnwi bo tini Bharat o India ni bagwi bo fight khaikha. Kintu tini sabo bo tini bwtharjakha. Bini own Indian citizen bai bo bwtharjakha. Thik abo hai tini chini bubagra Bini bosongni bagwi aswk khe choba khai tongo. Tini amswk khai bo watwi no watwi hinya, satung no satung hinya, norok nukha na miya o, jeta bo lumui tongmani, a dino thana tongma se. Hospital ni jokhon no discharge wngkha na, watwi phaimani bagwi se bo tini thangmaliya. Kintu bo miya o thangkha. Norok joto nukha na. Aswk kosto khai tongo. Bo borok aswk sori hamya o aswk travel khaino uansuk nai. Tini bo tamni thangkha na? Ki bo tongthokjagwi thango? Na kubui kubui Tiprasa rokno phiyokna bagwi bo thango? Abo swk jora to chwng giyan tongna nangmani, abo swk joto to chwng uansukna rwna nango. Aboni bagwino khub dukho nango. Obo buini dopha le kebo obo hai khe khlaiya, nijini own dopha se obo hai khaiwi satok pitok khlai tongo. Hai phano kubuino bisa chadi Tiprasa rok. Kubui tongo chwng bai, o kubuini thansa kebo swbai manglak. Jesphano bubagrano sampli sokdi, jesphano bubagrano putla hwnwi sokdi, jesphano bubagrano bumung khui ringdi, jesphano bubagrano bosongno nwng hamya sitra sadi. Kintu Tiprasa thansa tongo, bubagrani leadership o, bubagrano hamjakma bai, bubagrano khairokmani bisingtwi chwng kubuino kwplai wngnai, chwng o hamya soitanno chwng mechennai. Soitanni jaga kwrwi o swngcharo, soitanni jaga kwrwi chini Tiprasani thani o, soitanni jaga kwrwi. O soitanno haino komorwi ma thanai. Bo nije nijeno komorwi ma thanai, bo swrapsa si. Jemon wanjwi koboi tongo, tamswk kumu thwina swkang khe 6 mas pagol, morone age 6 mas pagol hinwi hwnba. Iko bo haino ta, tei bwswk tongsi ba. Moron age 6 mas pagol hwnwi ahai tei ko. Je bongni khomta paina rwgo, hwnkha khe borok kobor waija rwrwgo. Bono khomta painai, aboni bagwi borok kirijago. Borok khakai tongo, bono khomta painani digi thangwi tongo. Borok taisa khomtano mana hwnkha khe bubagrani against o borok kok ma sanai, bubagrano phutla ma songnai, bubagrano khuktwi ma musanai, bubagrano lathi ma rwnai, hwnkhe Tiprasa rokno borok lathi rwnai. Abo hai bo uansugo. Kintu o soitanni jaga kwrwi, tini no thansani lamao, o Greater Tipraland ni lamao soitanni kunu mungsa kwrwi. Aboni bagwino tini ma sao. Tini joto hayung nugwi tong tongo. Ang tini chini North East o joto MP tongmani nini Professor R K Ranjan, bo onek boyosko, bo khoroksa professor university ni tongmani. Bo chwng bai baksa human rights activist, chwng bai baksa bo samung khaikha. Bo tini nugwi khub uanajak sukha, khub bwkha dukhu nangjakha. Bo khoroksa MP twtwi bo bahai khe obo hai khai mankha hwnwi khub uanasukha. Whole North East was shocked. Aboni bagwino tini sana muchungo takhuk tei bukhukrok obo hamya uansuknai rokno norokno bichar khaidi. Omo hai hamung hamya, mane hamung siniya bororok obo hai khe sitra samung tangnai rokno norok sinidi tei Tiprasa thansani lamao tongdi. Bui jesa phano nono kulthu, jesa phano nono huntu, abono chwng challenge khai, chwng kubuini thani thanai, bubagrano chwng defense rwi thanai, bubagra ni bagwi chwng langma poito rwnai, chwng tabuk kiriya, bubagra chini Tiprasano phiyoknai, bubagra o hano phirogwi rwnai, abono no poito chawi chwng kwrak khe ma tonglainai. Aswk sai nang tini ani media takhuk sorokno belai hamya ma rwo, norok omo hai khe tini phaiwi je norok swngmani bagwi je kisa je bwkha tongma bagwi dophano hamjakma bagwi tini o kokrokno ma saka. Ang ma koyo o je bubagra against je kok sai tongnairokno norok kiphildi, nono uansukmano norok withdraw khaidi, tei nono thinking process norok pogwi thani. Soitan se norokno obo khwlaiwi tono, norok o soitanno jodi jaga rwkha hwnkha khe norokbo salsano mwnago, mwnago hamnai, abo se kok kubui. Belai khe hambai.